Республикӑра пурӑнакансене транспортпа тивӗҫтересси пуҫлӑхсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Унпа ҫыхӑннӑ проектсене Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫе ҫӳреме, ачасене шкула леҫме, вӗренӳ ҫуртне кайма ҫынсене общество транспорчӗ пулӑшать. Ҫапах хӑш чухне палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитме пур-пӗрех кансӗр. Кунсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакансене автобуссемпе троллейбуссем хӑйсен вӑхӑчӗпе ҫӳременни канӑҫсӑрлантарать. Транспортра вырӑн ҫитменни пӑшӑрхантарать. Кун пирки вӗсем пуҫлӑхсене пӗрре мар ыйту панӑ. Чӑваш Енри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов шӑпах ҫак ҫивӗч ыйтусене татса паракан проектпа паллаштарчӗ. Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар тата ҫав хуласенчи маршрутсемпе ҫынсене илсе ҫӳремелли социаллӑ стандарт пуласси пирки пӗлтерчӗ. Вӑл хӑтлӑ хула тӑрӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме те пулӑшӗ. Стандартпа килӗшӳллӗн сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли транспортпа усӑ курма тата чарӑнусене ҫитме ҫӑмӑлрах майсем туса парӗҫ. Ҫавӑн пекех автобуссемпе троллейбуссенчи сывлӑша уҫӑлтарнине, вӗсем вӑхӑтра ҫӳренине тимлӗҫ. Транспортсем экологине тивӗҫтерессине те шута илӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проекта ырларӗ, ҫӗнӗ техника ытларах туянма хушрӗ. Палӑртнӑ проект 2024 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑй илӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Ритков.